Terros, la syuting berdua. Yuk. Dullah, sayangku, cintaku kepadamu, ya. Orèng mon ta' nyombang ka tang masjid, karo emas dheng-peddheng lari, ya. Ta' nyombang ka tang masjid. Orèng apa yang ta' nyombang ka tang masjid? Berapa miliar malah? Pak tanya. Nang tennang, ko, Mè. 2 miliar nang tennang, orèng maron marè 2 miliar. Ya. Nah, jadi untuk Roma panèka ngabi' 2 miliar, Roma nèka 2 miliar lebih. Nèka pas masjid nèka ngabi' samiliar 200 juta, 1,2. Lampu nèka. Lampu nèka sèttong 60 juta. Wah, ada nama berapa kalau? Terus. Ya lah, kakè mau abli, mau syuting pada kopi lah, gitu. Dua 60 juta, di dalam boleh sèttong. Ini ada kecil dan bagus. 260 juta. Sini kan batas, 60 juta, 30 juta. Iya, 30. 30 juta. Oke, 30. Bâdâ sè 15 juta, 10 juta, palèng sakonè' 5 juta. Sèttong lampu. Di dalam, di dalam. Cara nempel ngerong ngibâ emmas kantong. Ngerong ngibâ emmas, ta' anu. Coba ngibâ pèssè di Sombang. Kita tang, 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 anu. Bung Sugi di lampu, Bung Sugi. Lu, petteng ta' èkatèla'. Lo, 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 lo. Anu, 100 juta ya, ya. Alian. Hah? Alian itu 100 juta ya, nah. 100 juta. 100 juta. 100 juta. Dapor. Ayah ada nak, Cong, Cong. Dapor, ah. Nèka. Neng jam. Emmas bener-bener rebbhâi. Kèng ada kang sumpeng setandè. Mon ta' nyombang jhâ' nyèddhing, mon ta' nyombang. Nang tennang, ko, Mè. Nang tennang. Tenang, Dul. Enggak pada iya, Dul. Thank you, Mè. Mon ta' nyombang. Leng lah. Yâ, yâ, yâ. Dapor, dapor, dapor. Koros, koros, Mè. Rang sè anu aja, Mè. Rang-rang sè adhâ'âr. Oh, kala kaya anak petek alam pun kena ya, anu, banjir lah dari. Ya. Oh, hebat. Ayo, nak, nak. Wes, hebat. Hebat. Hebat, ya, hebat, ya. Hebat. Dul, Dul, kulkas rasa apa, Kè? Kulkas nèka sè ghulâ malam, Bu, taon 2016 sebenarnya. Ya, umur belum. Arèya sè bhender, Mè, karo kulkas sè mè harga. Iya. Ayo, nih, ayo, ya. Ada lemari 8 juta. Ya, kecek, kalau ya, kecek. Ini mantap. Mon ta' nyombang. Ya, ya, ya. Ya, kita kamar, kamar. Seperti telepon dunia, ya. Ini telepon dunia. Panggung, kamar. Iya. Iya. Arèya tang kamar, ada kamar, kamar tang tarètan, di tang ada. Yo, tèdung, Jo. Tèdung, kamar pribadi, nah. Ringkat, ringkat, ya. Tibi-tibi ada nyonya, nah, ya. Ada. Ya, lemari. 5 juta. 5 juta, 5, 50 juta. Arèya. Heeh. Ya, wis kok andi priya sepor dina temen dina, lemari apa tapi. Lu nak harus apa? Lu, lu, Dul. Ini kok betulnya, betulnya. Ini sih tulisan. Coba deh. Dul, moso, Dul, kok pagar bapak si Om Dul, Dul. Pak, Pak, dah saya, Pak. Mari, ya. Pak, dah nyombong lagi. Mari, saya. Foto, Mi. Iya, itu. Aduh, peluk, aduh. Peluk, aduh. Guys, tina na orna lepot tuh, ngonten. Ari bisa, boleh damang kok, Dul. Ayo, kembali lagi, itu lagi ketemu dengan ayah. Nih, dak masih nyaman. Iya, ketemu dengan, ketemu dengan. Iya, bisa ngonten. Katorjunan. Pang katorjunan. Nyaman. Dak sa ta' bisa ya, Dul. Kalau keng tako' ta' nyaman jhâlânna. Tako' ta' nyaman jhâlânna. Oh, beri kalau pada. Kalau pada. Kalau pada katorjunan deh. Iya, anu, kambu, anu. Urusi bungko ki alif, Bu. Iya, iya. Mangkèn ghulâ ghi' alif, Pak, naghi, Pak, Pak. Ghi' paran ghi' bâkto na, anu, dâggi' bâkila neng kayo. Jadi ya, guys, ta' nyombang, ghi. Keng, entar nyepi. Bânnè Sultan. Kalau aku kena. Ya wis, guys, aku mau ke tempat liftku lagi. Engko' ta' neng dissa, guys. Engko' neng tang roma. Neng tang kennengngan. Ya. Engko' tang kennengngan gubuk la sapa madissa. Ya, sampai ketemu di vlog berikutnya. Engko' ketero nyem goreng sogi kan. Akhirnya apa terus sogi ongghur kan, saya nyumbang kan kor kan. Ayo, minta tolong, guys. Saya nyumbang ongghur, guys. Sapa kana' mon ka roma kana' ngèbessè pabânnya'. Pacè' bânnya'an.